merayu dengan manusia lain. Lihat anak di rumah nanti kan sebelum mati kan sekret lek ya. Adik nan udah cinta, maaf karena denai ndak ben sengaja membagi cinta. Nan Allah kita bina buwe mati nan kita buwe kini lalu nggak pulau. Yo de urang nan katiko terimolah kanda nan kuaso antara kita berdua. Dan dibuang air mata untuang isu ada suratan tangan kita kan bahasa tu. Hoi hawa nan hitam usah turunkan hujan, lapuyui kau badan basah yo kedinginan. Ibu hati dan ibu mangana anak nan tinggal antaba aku nasibnya. Hoi hawa nan hitam usah turunkan hujan, lapuyui kau badan basah yo kedinginan. Ibu hati dan ibu mangana anak nan tinggal anta makan anta tidur. Tuhan nan kuasa lindung ilah kami dari sansaro yo bencana dalam rumah tangga. Hoi hawa nan hitam usah turunkan hujan, lapuyui kau badan basah yo kedinginan. Ibu hati dan ibu mangana anak nan tinggal antaba aku nasibnya. Hoi hawa nan hitam usah turunkan hujan, lapuyui kau badan basah yo kedinginan. Ibu hati dan ibu mangana anak nan tinggal anta makan anta tidur. Tuhan nan kuasa lindung ilah kami dari sansaro jo bencana dalam rumah tangga. Ya Allah, lindungi rumah tangga kami ya Allah dari segala kemudahan dan kutuk.